Nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skangther wo khaphang ni hambai yaphaih ou. Ongsi khe tini yo ang nrao joto no khupor the the sa nari choungmo khe bo se, Anando CCRF wo Bru IDP rao no resettlement khe naima ba panda wo Tripura government je zaga naimo, abo zaga wo chung tini yo thanng ye berai nailai mi. Loha zaga ang nrao no location je chung no ri yagmo zaga, ri yagmo yaphang ching yo mchu dap souh ri ya ang nrao no phnuh nai. Abo zaga wo chung tini yo sa dap klomtoi plak pling khe chung berai lai ha. Ongsi khe abo zaga wo berai ye nailaimo ni ching yo le, je chung no ri yagmo zaga le toisa toipeih khe se ri tong ou, dalam harwa kaohkhlaimo, ongsi khe toisa wo khe se chung no ri ye tong ou. Ongba ye abo jama zaga wo tong naima ba panda wo chini lugo proja khaphang sumai ya ong ye tong ou. Zaga chung no ri yagmo se toisa toipeih harwa kaohkhlaimo dalam khe ongnaima wo sroh ri ye tongmo ntate wo chini lugo proja rao khatungmai ya ong ye tong ou. Bo zaga khe Anando CCRF Bru resettlement khe naima zaga choice khemo se nailai ra di takhu rao. Asta dalam sei. Bo dalam, bo je toisa slong, toisa slong bo ponuhkhlaimo toisa nching yo jang yakgra brem, bo yakgra asta hala hala khe tang pheh nai. Abo je toisa nuhsa thanngmo ni jana ni yakgra brem kha bai ja hala hala khe ongmaimo no se chung no tang ye tong naima hing yag ou. Ong mi Tripura government Bru resettlement khe naima ba panda zaga choice khe ye location rimo zaga le harwa kuhkhlaimo zaga sroh se, toisa toipeih sroh se. Bo phaiphi ha, nailai ra di himba pho asta toisa slong. Abo toisa jana jana khe chung no tang nai spho. Boro khe se location choice ri yag ou, takhu rao, nailai ra di. Brekhe chung pho para thai kha tongmai nai bo je, bodei jama bai ba. Lugo proja brekhe omor thoi ye ha ni nouh tang ye thanngmai nai, para kha ye thanngmai nai, para thai pho hamya, je toisa toisa, abo toisa nuhkhlaimo nai di, abo kairing kathaohkhlai bimo phuh. Pa, bo toisa sei. Bodei khe se ri ye tong ou, takhu rao, khu rao, ma rao, pha rao nai ye nailaigra di. Are ong mi, ksung kautma wo samo, sida nuda warai kasoing khe le chung pho tongchu ya. Ongba ye, bodei zaga kaham wo khe chung no ri ya, zaga hamya wo sroh khe ri ye tongmo ba panda wo chini mma-mpha takhu mkhu lugo proja je aro Anando Bazar wo, abo Horsing para wo, chung no ri yagmo zaga le, chini mma-mpha lugo proja le khaphang sumai ya ong ye tong ou. Tini yo chung bo saha brouh khebu, tini location choice khemo no bre ongphi, bre jama songphi hala. Mamba panda wo chini mma-mpha ba khatung yang phi tong hala hing ye chung nailai phaimo sei. Borao pah ha chung nailai ou tini yo. Boro wo 30 jona kau chung joma wo. Mai chutui khaoh ye relaimo se klomtoi plak pling khe ye, toisa toisa toipaih toipaih berai khaoh ye, tini, klomtoi plak pling khe ye houhkhoimo bai toi kangmo bai khe ye jang satung phinangmo kha ha. Kom ya, betha lei ha. Je rangma mungha se thuh thuh tongsi yo praing le chom dei khe sma tong kha ha, bo suh khe leing thanngmo rao le. Asuh khe berai ye chung bo zaga wo nailai mi sei. Bodei khe ong ye tong baoh ye, ang nrao joto no request khe mchumo khe bo se. Taoh wo, Anando CCRF wo resettlement khe ni hing ye ong ye tongnai rao ba panda wo nrao joto, jan jan ni khathoimo Isor no prathona khe khuh naima ba panda wo kaba ou. Ong sing khe taoh mungha ang samchumo khe bo se, Anando Sagor ni, akhe, Horsing para ni, akhe Thaili para ni, chini Bru tongnai rao, brao ni uaingsouhma chung nang ou, brao se judi nangkhruh ya ha sing khe, ta khe taoh wo Tripura government bai khe ye zaga ri yagmo le, tong ye drao mehnaima zaga kroi, brouh mnusu ong ye para khacha mehnaima zaga khe gothe ya ong ye tong ba ye. Aro zaga para khongtham khongbroi ni chini Bru rao se judi abo zaga wo, taohsisa yagra kha bai de thanngsi nai ha, uklau kha bai de thanngsi nai ha, ong sing khe buskang je taohsisa launang nai ha khe launang ye, kaham khe ong ye zaga ri ya ong ha sing khe, chini ba panda wo le para thai kha ye chá mehnaima khomota kroi, aboro wo zaga khe nma ba panda wo le mungha pho ham panda mehnai kroi. Ong ye tong ba ye, nrao no chung, uaingsouhma saing ou, nrao se baithang thanghamo dei, jati thanghamo dei, aboro wo je resettlement khe ni ong ye tongnai rao no zaga kaham khe risao ye, nrao ni je, abo area wo tongnai rao yaksi taksisa thanng sing ye, yagra taksisa thanng sa ye, tini jang buskang kha bai taksisa lauri ye, phaising ye zai khe naima ba panda wo, nrao baithang thanng ha jati thanng ha ongman ongnai rao bu nrao nangkhruh ya sing khe, aro wo resettlement khe ni ong ye tongnai rao ba panda le hampanda maimaimo lama tongnai ya hingma choung ou. Tamo sing khe nrao joto pho nuhnai, asta hala dalam sroh ong ye tongmo ni tate wo, para thai kha ye chánaima zaga gothe ya ong ye tongmo ni tate wo nrao joto no request ma khe ou. Boro Anando para wo, Horsing para, hing khe Thaili para, akhe Anando Sagor wo tongnai rao, nrao joto brao no help khe nai bai, ong sing khe, jan jan je bo YouTube channel wo naisao tongnai rao no, nrao nuhsao ha sing khe, Anando CCRF wo resettlement khe ni hing ye ong ye tongnai rao ba panda wo, nrao jan jan khathoimo no prathona khe khruh nai hing ye ang nrao joto no kaba ou. Khakchang ha.